थाइना ममांगैदा लुलेट सागैदा इनाक कैराक खुनबा खुलाकपा अमगी मसक मतौ चंखोन फजरबी मचानुपी अमा लेरमी पोकपदगी मचानुपी अदु अथुम अहाउदा ngakta pija pithaktuna yoglagi khangnanaba jamthingla kawi mamanabi singnadi mabu athingnau haina sukauni masak matau fajarabi machanupi jamthingla asi matik mapa chaba mamak oiba yaba nupa phangdriba makai luhongloi karigumba luhongba tarabasu nupa mayumda chathandanaba magi mayumda yaung inhanduna thamgani khalliba khulakpagi aningba mapukningi wasi khul thungna pau chenthokhlami pau asi tabada mabu pamba pakhang amata mabu lawget khankhide matik chaba mama mapa amatanasu machanupagi mamau oige ningkhide mapa khulakpana machanupi asi mapal thokhande mamanabi amata sutinahande mapabu kibadagi jamthingla yamna wana mathwai nungaitana mayumda lengdana leikhi masak matau phajaba jamthinglagi pausi horam ningthaugi machanupa lungyauna taraduna mabu lauge mapukningda leple adubu leisabibu pokpa mapa khulakpagi mapukningi apambadudi mana khangkhide nongma lungyauna mamanaba amaga loinana makhutta takpak pairaga jamthinglagi masak yengba lagi mayum khangdaduna hanglaga lakpana khulakpagi mayum yore numit adu jamthinglagi mapa khulakpadu mayumda leiramde jamthinglana mangolda phi saduna leiringaida lengyauna khanghaudana mayumda changlakpadu ubada ingak ngaklami mahangna imungda changkhraga makhoi ani phamnaba phida lauthokhluraga phamhalle jamthingla amasung longyaw leisa pakhang anidu unaba maktada nungsinare makhoigi maming hangnare leifam khangnare asumna ngehak wari sanaraga khulakpa halaktringaida longyaw makhulda hanki nongmadi longyaw matomta koiba lakpada khulakpa thengnaduna isanupa nahak kari khuldagino kanagi machano hangbada horam ningthaugi machani haibada mathwai nungaijai mapa mapu khukan panganba masak matau phajaba chaw sangba pakhang longyawbu pamlabasu nungsirabi machanupidu nupa mayumda chathaningdabadagi machanupidi angang oimali mayum pan khiroi mahangna mabu pamlabadi nama napagi yum thadoklaga aigi yumda yaung induna lengdana leige khallabadi nongmalaku khanasi hairagi mapa khulakpagi wadu tabada longyaw paukhum amatta piramdana mayumda hanki masak matau phajarabi jamthinglabu machanupa longyawna pami mabu lawba tarabadi nupi mayumda yaung ingadabani haiba pau tabada longyawgi mapa mamana yaningde amata puksaba machanupa karigi nupi mayumda yaung inhalugadage machana pamjarabasu mapa mapu haktaktagi chanarakliba matung ina nupagi mayumda laktuna leigadabani asigumba chanabi asi kaihanba yade khalladuna machanupada akanba wahaiga loinana nupi mayumda chatkanu thinglami macha machana nungsirabasu mapa mapa oibasingi apamba aningba tinadabana yeknabagum mapukningda ningnaraklabada machanupa machanupi anigi mafamdadi awaba oirakle phongna unaba yaraktre mama mapagi ningba kairabasu makhoi anigi nungsinabagi changdi nongmagi hengatnarakpana chagani thakani khangnakhidre tumba hipa changkhidre phongna luhongba yadrabanina lona chelasi haina lengyawna tattana taksillaklabada jamthingla wakhal thoktre chamamnare amata pokpi mahakna mama mapagi ningba thugaiduna luhongdana lona chenbasu pamdabana mahak haifam tawpham khangdana kaptuna matam lelakle nongju tha loikhiduna ningtham tha changlakpada chensi hainaba matam yoksillaklabada jamthingla awaba wakhalna laipu oire nongmagi masangam silaktre chadabana mapangal chontharaba mana nungsijaraba lungyawga kainaba tare khallubada anaba oire wakhalgi lainana anaba laipot pharabi laibak thibi jamthinglado layungpham khangdaduna numit nini humni surakpada angaw aphaigumna choiron loduna naramlaga sire mahak sibagi paw hek tabada lungyawdu angawba migi matawgum chelaklaga jamthinglabu kolaga numit chu pakaptuna laikhre thadu u haibasu yadi
मागी अवाब मतौदु उबदा जमथिंगलाबु पोकपा ममा मपा अनिदु निंगमलक्त्रबोय मचानुपी कौरगा कप्पा हौरक्ले जमथिंगला कायनबगी मैचांगना लोंगयाव चादा थक्तना नुमिनिनी चुपना कपलमलगा मयुमदा हनखी महांगना मयुम हेक यौबगा कप्पगी महुत्ता सीख्रबी जमथिंगलागी लेफम थीरगा उनगे मपुकनिंगदा चप युंगना लेपले महाका उनबा फंगद्रिबा मखै मयुमदा हलक्लरोय सीरबसु चंगलबसु माबु खंगनबा थीगे खलक्ले ngabom phibum ama wayuda luplaga nungsada kanghalle aduga amuk hanna luple asumna kangla lupla tawbada wayu kharung ahum ngabong adu lupada loikre iroi ama halaga afaba matung makhaidu thangna sadum macha kaklaga nungsada kangna phawdokle mahangna asiba lebakta chatpada lambida chanaba acha thak sem sabadu kana amata khanghande nongma longyauna yuda tingduna kanghalaba ngabong adu thupchilaga makhwangda yechille sa akangba adusu polang macha amada hapchilaga ngakta yansille makhutta ta ama pairaga mayumdagi thorakle asibagi leibak kadaida lei karamba lambida chatlaga thiba phangani khangdrabasu asaubaga loinana phangdri phawba thige khalladuna hanglaga lakpada tha ama phajinkhre sanglaba lamsang adu chatpada mabuk lamlaklaga sa akangba isingda tinglaga chai yu thakninglaga wayuda tingba ngabong machet ama isingda tinglaga machum adu yu oina thaki charamakti hendana asumna cha thaktana tumpham chafam khangdaba makhai lakpana matung kaina thangda kathi changmon kauba khul ama thingnare khulduda mamit udrabi manata thirabi masamana ifa pharabi ahal oirabi hanubi ama lerami magi mayumda changlaga longyauna ibel khul asi kari khulno asi bagi leibak yaugadaba kaya yamna lapli bagi hanglakle magi wadu tabada hanubina isunupa nangbu mira laira ibel di mit phattabana nangbu sengna uba ngamdre yengbadadi mi mali mi oirabadi matau karamna mafam asi tana laklibano hanubigi khangningba wadu tabada longyauna mayumdagi thorakpadagi na mafam adu yorakpa phawbada thengnakhiba kaya adu chithadana tamle magi wadu taraga hanubina isunupa asuk kuiraba matamsi nangdi kari chaduna hingaklibano hanglaklabada longyauna ibel chafu amaga ising kharaga pibiyu haire hanubina imungdagi chafu ama lauthokluраga pirabada longyauna sagang matung khara chafuda hapchillaga ising haijinduna tingle phi machet khara tumbada ising haijinduna tingle madudagi makhoi ani na chafuda tingliba sa matumdu lauthoklaga yenaduna chaminare tumbada tingliba phi machet tu yu oina thakminare madudagi hanubi adu yamna haraure mathwai nungairaduna isunupa aina leiriba mafam asi ahingba asiba leibak anigi tainaba khulni haujikti aigi nakta lengdana leiro kiraganu nahaki apamba karino hanglakle magi jamthinglaga nungsinabagi waridu hanubida liraduna tahalle madu taraga hanubina isunupa nangga nungsinai hairibi nupi adu ai masak munna khangi nangna mabu nungsibagum manasu nang yamna nungsi numit khudingi nangbu kaude mahangna lau kumba chatpada nangi mamingbu sola duna kaptuna ta chatli nongmata chu mahak nokpa ude nakhoi anigi nungsinabasi atangbani nangna mabu uninglabadi hayeng ai masak takpige hairakle hanubigi wadu tabada longyaw mathwai nungaire numit adu chaba thakpa loiraga tumge tawbada jamthinglagi wakhalda changlaba ehingdu tumba yaramde mahak ayuk nganna hogatlaga chagadaba khara charaga hanubiga loinana asibagi lambida changsinki asiba mina sidababu udanaba makhoi ani konthong amagi manakta tuminna phamduna leire asiba mi mayam labukumba lakle jamthingladi yawraktre makhoi na chatkraba matungda hanubida mahak laklaroidra hangbada hanubina makhol pikna khumlaki isunupa wa launa nganganu asiba mina takhini nangna uningliba mahaktu khwaidagi tungda matonta kap tuna lakani asumna ngangnaringaida jamthinglana mahakki maming solaga matomta kaptuna lakpadu ubada konthongda lumliba longyauna chenthoklaga makhudang pairubadagi jamthingladi
ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯡꯌꯥꯎ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯕꯦꯜ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ "ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯜꯅ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ, ꯆꯩꯇꯦꯛꯅ ꯀꯣꯆꯤ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯄꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯂꯣꯡꯌꯥꯎꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯣꯡꯌꯥꯎ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯉꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯝꯊꯤꯡꯂꯥꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯣꯡꯌꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯡꯌꯥꯎꯅ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯖꯝꯊꯤꯡꯂꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯞꯄꯒ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯖꯝꯊꯤꯡꯂꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯣꯡꯌꯥꯎꯅ ꯖꯝꯊꯤꯡꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯗ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯖꯝꯊꯤꯡꯂꯥꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯄꯥꯏꯅꯔꯦ, ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯪꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅ, ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅ, ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅ, ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯈꯦꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯣꯡꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯥꯒꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯂꯣꯡꯌꯥꯎꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄ ꯃꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯖꯕ ꯉꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯣꯡꯌꯥꯎꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯖꯝꯊꯤꯡꯂꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯖꯝꯊꯤꯡꯂꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯔꯦ, ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯍꯔꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ, ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯉꯩꯍꯥꯛꯇ ꯊꯥꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯦ, ꯃꯋꯥꯅ ꯏꯅꯩ, ꯃꯋꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯦ, ꯃꯇꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯄꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯈ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯆꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯔꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯄꯥꯝꯗ ꯂꯁꯤꯡ ꯊꯥꯏ, ꯂꯧ ꯎꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯊꯥꯗꯕ ꯂꯧꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯡꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥ ꯊꯨꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯖꯤ ꯈꯨꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯁꯖꯤꯅ, "ꯍꯔꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ." ꯁꯖꯤ ꯈꯨꯔꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯤꯡꯊꯦꯝ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯪꯕꯗ, "ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯩ ꯃꯩꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ, ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯕꯤꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯖꯤ ꯈꯨꯔꯥꯡꯅ ꯍꯔꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤꯅ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯡ ꯁꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯖꯥꯎ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯗꯗꯨꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯦ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯦ ꯅꯤꯕꯗ ꯄꯤꯊꯛꯇꯕꯒꯤꯅꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯩ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯝꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯅ ꯃꯩ ꯅꯤꯕꯗ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯄꯤꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫
Magi sikhrabi nupi aduga unabada makhoi ani lapna lapna lepnaraga kapnai. Asiba miga ahingbaga naknaba yade. Chaba chinjak su tinade. Mafam adudadi sarubu ahauba sadumni khanduna chai. Makhoina tingkhakpu sawomni khali. Lukrak paibada lukrak tu khudakta nga onduna kambida ngauduna chai. Aduga mahangna lukrak adu pairubadadi nga onde mai thabada chakthokhi. Ahingba misingna tauba thabakka khamnung leibakta leiba asiba misingna taubaga yamna khenei. Chaba thakpasu pumnamak khenei. Khamnung leibaktadi waibu cheng oina chanei. Asumna ona tainaba asida haringthemdi khamnung leibakta leiba hainadre. Chada thaktabanasu mayang yamna kangsilakle. Mawagi awaba mataw asi ubada matuna yumda hallo ay nongma lake aikhoi ani amuk laiminasi haina mawabu themduna khamnung leibaktagi mayumda tharai. Matugi wadu thajaraduna thuna laku hairamlaga haringtheng mayumda halai. Haringthemna khamnung leibaktagi halakpagi pau tabada khulgi miyam laktuna khamnung leibakki wa hanglami. Haringthemna khulgi mamanabasingda khamnung leibakta tauba thabak thawongsing adu amata chithadana tamki. Khamnung leibaktadi haimangi masana kabak thang afaba oina sinai. Hinglingaida kai sa sawomna singba achauba sa hatlabadi siraba matamda khamnung leibakta makhoina hatkhiba sa sing adugi mathakta nungaina tungduna chatli hainasu khulgi miyamda khangali migi mawa leiba nupi ngangnarabadi khamnung leibakta leifam leite wana leli. Haringthemgi wasing adu tabada makhoina chatlamba phattaba sajat thadoktuna numit adudagi hauduna afaba thabak tawrasi ngangnakhi. Haringthem magi sikhrabi nupidu lakani khanduna mahak nungaina leikhi. Asumna matam khara leiraga nongmadi sikhrabi magi nupi adu mayumda lakpadu haringthemna lapna urami. Laplingaidadi magi nupi adu sidringaigi phibam adu ikai kaide. Naksil laklaga asum piksilaki. Magi thongal yaurakpadadi pikman khiduna masak ukidre. Aduga haingkhoi onduna mayum tamna paisilakle. Haringthemnadi magi nupi adu thongal wangmada uramlaga mangkhiba aduda ngaktuna leiringaida magi nupina onba haingkhoi aduna manakong mayada ngangduna pairare. Haringthemna sauduna karamba haingkhoino haina makhutna kanthabada makhutta chiklami. Haingkhoina chikpada makhut adu hukaduna yamna chauna pomle. Apombadu laijauduna matam khara leiraga haringthem sire. Magi mathwai mangana khamnung leibakta chatkhraga magi nupigi manakta leikhre. Makhoi anina hinglingaida taibang panda nungaina nungsinana leiminabagum khamnung leibakta su makhoi ani yamna nungaina leiminakhre. Wari isi matang asita loisinjare. Wari isi libada soikiba yaurabasu tabiriba punumang nangakpinaba nolukna haijari.